Sinpraw ginwang ginjaw Majayang Further Education Center kaw tsang shi hkrat nna, bai lung mayu ai chyawng ma ni hte tsang shi hpe ningnan lung hpang ai chyawng ma ni hpe Jun shata htum hkra naw hkap la nga ding yang re lam chye lu ai. Further Education Center hpe hpaw da ai lam gaw hpaji machye machyang lam hta kup tsup ai hku nna sharin achyin ya ai lam, mungkan hta madang dep ai ningbaw ningla kaja hpe shalat shapraw mayu ai re nga nna, Majayang Further Education Center na Founder Sara Num Mi Tung Htoi Bu tsun ai. Aw, Further ngu ai Karai Kasang a mying ningsang hta e gawde let e hpaw tawn da ai, ndai hpaji gindai hta e hpaji sa sharin achyin la ai jawng ma shi shadang sha ni gaw, nambat langai Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ai hte e, hkum dingnung hpaji machye machyang lam ni hta e kup tsup galu kaba wa let, mungkan hta madang dep ai ningbaw ningla kaja ni hpe e shalat shapraw mayu ai majaw re ai. Lai wa sai 2021, 2022 ning hpaji ladaw hta gaw, Further Education Center kaw nna, tsang shi jawng ma ni, sa htang shadam 90 kahtawk 8 hte awng dang la lu sai rai nna, ningtawn ginhpan, 5D, 4D, 3D, 2D, 1D hte awng ai jawng ma ni mung lawm ai re lam chye lu ai. Further Education Center kaw nna, tsang shi hpe awng sai jawng ma ni hpe, maigan de madang tsaw ai hpaji matut hpung jat sharin lu na matu, Miwa mung de sa mayu ai ni a matu, HSK, kaga maigan mungdan shara shagu de dak kasu madang shang lu na matu, GED, IELTS hte preparation course ni hpe mung hkyen lajang da ai re lam Sara Num matut tsun ai re. Ndai Further Education Center hpe lai wa sai 2009 ning kaw nna, Loi Je kaw Further Private High School hpe hpaw sharin nga ai kaw nna, mung sa hpyen masa lam amyu myu a majaw, 2021, 2022 ning kaw nna, Majayang hte Nba Pa shara lahkawng kaw garan nna hpaw da ai re lam shi sawk mun tang madun da ai.